Дала мукъалахь хӀинца дӀабер бу. Новкъара ловза ловзуш лаьтташ бу хӀинца. Ма чӀогӀа болло. АлхьамдулиллахӀ. Сахьа дела. Дала мукъалахь иза а бужар бу. Уллера хӀара дӀабаьлча хӀинца иза баккхур бу Дала мукъалахь цхьаьна. ХӀумма ца хилла иза, хьажа? ХӀумма ца хилла. ТӀе чӀогӀа кхийтар тӀе. ЧӀогӀа кхийтар тӀе. АлхьамдулиллахӀ, шолгӀа тур ахь божи, Султан. Дина Дала мукъалахь, хьамет хьажим, жистера, ахка а яхкана. ХӀара ший каса а велла. ДӀа чу а кхаччалц бухарийна. Новкъа дӀабохкуш. ХӀара инзаре бохку бу. Яра ах еза. Дела бу и боху. ХӀара дуккха а боху нисбелла. Цо новкъарло еш, хӀара меттах ца баккхур ву тхоьга. ХӀинца и дӀабаьлла. ХӀора дукха хӀинца хуьлу. а дӀавало. АлхьамдулиллахӀ, Делан дуьхьа ма ду веза хилла. Амет цигахь болуш бара иза, кхин оццул атта. И ши тӀулг дӀабела.